Berarti ke Jamino. Bos udah. Wong ini gedé ya. Suksma, Pak Nabuh. Mapalu nih jadi seni malam hari ini di Center pembukaan PKB niki, pembukaan Pesta Kesenian Barong. Artiné seni di Bali sing kal ilang. Covid ilang, seni maju. Tiang duni nyarengin masih PKB, tapi di depan TV. Nah, PKB masih pang kuala bareng. Tapi hari niki parade nih. Jani ba parade liak. Yén ngomongang gumi dini sing taén sepi. Parkir kan di hotél. Amat sugih di Betara nang hotél. Yén biasané parkir kéweh ini langsung cis. Taén lah mobilé nginep di hotél. Iraga makemit di pura. Sombongan mobilé malah. Tapi itulah penghargaan, asal ngomongang seni bisa bersikap dan bisa berlaku, inilah ciri dan identitas iraga di Bali. Yang mau berpikir nih, dan genep kasus tamu malalung duni jumah, tamu menék punyan bingin. Bin ada tamu nganggé daun bingin tuh. Iraga cak ruwet, bukan kesalahan tamu nih, ini bukan nyandang pikir nih. Ini kesalahan kita, apa ya kuang iraga nih? Yang perlu pikirin sebenarnya. Karena iraga sudah raya, bahwa mulai ada kemenangan Dharma melawan Adharma, konen pekat kemenangan di Dharma, suba ada bin Adharma teka, tamu menék punyan bingin. Nunggu pikir nih, pidan hari raya nih, yang ngomongang hari raya 6 bulan cepok teka. Jani setiap hari hari raya. Beli baju. Pidan nak di Galung agen beli baju, jani setiap hari COD. Paket teka paket. Bin parfum teka, bin baju teka, bin sandal teka, bin kurnan teka, bin mitra teka, gitu. COD jani. Yén pidan ngalih kurnan dan berpikir. Nyuling apa suling samping témbok itu. Kedét menék. Asal mampakan jendélané berarti ada di kamaré. Wih, nyuling bujung bungut. Ini mah beli. Kalau menék kurnané teka. Bapakné teka ya pasuan amun ngambok. Oh. Gede cai. Jani lén uli jumah. Asik. Bisa jeneng kurnan sing tawang karena liu, foto profil jani saru. Di foto profilné jegég mulus, cerohot mik muané. Mara tolih asliné geladak. Jerawatné pawai. Yang ibuan menepuk cewek gitu, nyén kadén ngecek tuh, hai bisa ngap gitu ya. Tolih masuk gue jegég, hai kakek. Dari mana? Nah, malu kek. Dari tolih, oh, jegég nih, wah, alis nih kéngkén dia punya nyuh. Srining, srining, srining gitu. Tuluné antik, misi perlak kocokan. Ini perlak kocokan misi tato kupu-kupu, katak, gitu. Naga, itu perlak kocokan tuh. Ini buat ya, misi makanya mungkin misi apa, matanya misi kelap-kelip tuh. Lampu-lampu di diskotik. Mara ketemuan, ajak ketemuan, nih, cara barong landung gitu. Nah, jani tipuan kamera atau apapun bisa menipu, jangankan kamera, spiritual pun banyak yang menipu. Makanya iraga harus hati-hati di Bali. Seni harus teka. Generasi muda harus paga. Ada jani di Bali niki nak repot. Dan seni tidak bisa diseragamkan, itulah sebuah identitas Bali yang sesungguhnya. Jangan pernah menyeragamkan keli, karena seni memiliki sebuah ciri dan identitas. Bangsa baca ya nyewangno patuh anu. Sing anu. Nah, iraga ni pun melen-melenan. Kurnane jumah jak kurnan timpale melenan, potongane patuh, goyangannya beda. Goyangan bungutnya maksudnya. Yen kurnan timpale ya makan kene. Yen kurnan jumah len. Milah makaplak kocak di bungut. Adeng-adeng ini nama lek adina ono enak dia enak. Uli cara makan beda tuh. Cara majalan beda, padahal bentuk patuh. Batis patuh. Bangkiang mirip, nyonyo lambih. Ane besik majalan kene. Ai, milah. Katengepot kesengawan satu lagi. Ning gunane lan milah. Kepawai jitne. Uli ngomong beda, uli ngomong beda, padahal gumi patuh. Ngoyong di Bali. Ngajak nak Kupang beda. Di luar daerah beda. Uli ngajak luar daerah, ciri tubuh membedakan. Rambut membedakan. Dene di Bali ngomong, "Uli ja. Rambut ikal, ngamu di Kupang aja." Eh, kita dari mana toh? Rambut keriting, wajar berbeda. Iraga di Bali bentuk bok patuh. Jeneng mirip, postur tubuh patuh, ngomong melenan. Ngajak nak uli Karangasem, melen ngomong. Tangan terima apa niki? Aku sudah kali niki. Ini sebenarnya dari hati. Ngajak nyang uli Klungkung, ben melen, beh, taruh tarang, ini rame. Iya ngajak nyang uli di Bangli kan. Wih, gimana nih? Udah nih. Apa kali orang itu? Ngajak nyang uli di Gianyar, bahasa Inggris aja ke wai, jenai. Mai, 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 buat awang bulan Juni, mai, mas. Mai, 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 corona rang, dai. Dia ngomongan Gianyar nih, pak, tahun ini Badung amal, pak, tahun ini di Mamal, ya. Dia bangap. Gitu. Kemudian yang dibuka mawon. Dia bangap. Yo narong. Wih, lu narong. Iya, di keingetan. Wih, dia ngerung. Mulai, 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 ketemu. Sambil nang sate ngerumuk gitu. Mungkin ini ada beda ben selat labah kan mau melenan bahasanya. Nyak ngomong di Tabanan, ben solehan. Jodoh, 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 jodoh. Iya, itu. Ada nyuma cang itu, sedang moto magenep kita langsung sugih wadah beliang. Lembu beliang, lima lantas ke tikum. Ada cicang biasa. Eh, lihat barak. Bagus kan jeneng jange jare kucit ini, coba biasa kali, Ji. Mana macam lampunya? Ratu Pakulun Paduka Betara sané mlinggih mriki ring dalem. Wénten manusa jelek sami. Madan I Gondrong. Hidup pangci lampu. Itu ngapa ngena jeneng jange? Makanya aku ngomongan Bali ini begitu indah, makanya mari kita pertahankanlah Bali ini. Apa dasarnya? Apa bentengnya? Agama, adat, seni, lan budaya. Apin dueg iraga melajah di buku, yén sing dueg, yén sing bisa ngutur ngajak nak tua, belum. Nak tua pidan ngorin, sing perlu ci dueg, yang penting ci ngerti. Apa andai gitu. Maka nak mangku-mangku pidan nak sing anak kene nyén gaé, betarane kene, waduh, ubah bin. Iraga ni hidup di zaman modern tapi beragama primitif. Seken to. Masegeh nu ngangon. Uyah bawang jaé. Ngudiang sing cap cai anu. Nu ben arak berem, ngudiang sing red label anu. Iraga ni primitif. Tetapi perilaku dan omongan iraga ni jeg modern, pe Amerika satuan. Kemo sing ten. Berhasil ortone. Padahal gagal. Ngono soleh-soleh ni. Makanya niki mumpung niki hari raya luwih pisan menyambut Galungan Kuningan pang tetep iraga menang. Makanya titiang mapinunas ring para yowana semeton sareng sami, jangan kita rubah tradisi-tradisi yang sudah ditanamkan dan diwariskan oleh leluhur kita. Terutama niki amun petinget, terutama Galungan niki liu san berubah. Nak memenjor di penampané di hari Sabtu memenjor. Di jani memenjor deh, mumpung libur. Nanti Selasa, mau Selasa masuk, Galungané ja ajuang lah gitu. Kenal lo tuh, udah di sanggah ajuang tuh, malih libur. Nak suba gaénang ngepinget, sekali kita merubah sebuah tradisi, maka selamanya tradisi akan tenggelam. Jaga becikang. Raga generasi muda niki jauhnya ngon pinget, maka tiang jumah ekstrim tiang. Nyén jenang bang penjor sebelum penampan, tunang bin. Ané bo pragat, jang dén penjoré di penampané tancep karena pang sing iraga sekali melupakan tradisi karena ada tradisi di India pidan upacara nekepin méng. Karena setiap upacara di India mio makacakan pang sing mengganggu bané tekepin méngé gitu. Makelo-makelo ilang méngé, paling alih méng kal tekepin, pada nekepin méng, pang sing nguyah banten. Makelo-makelo dadi upacara nekepin méng. Mulainan dadi nu, kalau nyaman jangi Tompel nih. Ya wah, apa ngomong orang Tompel, lé, pemangku gedé. Kayak celekontong mas ini, celekontong mangku. Sing apa? Beci magending mirip, i Tompel, i Tompel, kira i mangku, i mangku. Iya lah, kau Pel, ada apa? Gondrong? Apa kabar? Masih hidup? Eh? Terus nyamuk Aedes aegypti. Mencelep anduk di bungut. Nyoman Tompel. Nu tuh. Madeg konslet setem. Eh, tukang sound jelék ci wéh. Ibu jelék. Jeneng ci wéh jelék, selem, merapan. Bagus. Oh, itu baru ngerti ceritanya. Bempok ke ci matiang tunjel jan terpal itu. Nah, ci sing nawang kesaktian cang nih. Om Swastiastu, Bapak Ngurah. Yes. Ngurahnya. Ngurah Gondrong. Iya, ngurah ini. Jeneng ceritain belék tuh ngurah ini. Sombong dia di Rah, rah ireng ada. Rah ireng dia tain belék, ben rah ireng. Rah TB berarti. Apa kéné ini? Rah TB. Hebat, bro. Jadi macam-macam dini persatuan luar biasa nih. Semampan, kengetan menjadi satu kesatuan nih mara dan persemetonan luar biasa. Itu sih. Tapi nyak luung nih, semampan, kengetan, taban. Tuyang kok sing nyak nyambung tuh. An-an tuh kengetan, sumampan, tabanan. Sing neng, sumampan, kengetan, an. Tabanan, an. Batuyangan. Nah, sambung-sambung deh. Maka luar biasa dija ci ngalih bin penonton kéné. Kudang tiban ci ba sing ngayah dini ngap. Inget tiban ci pang kuda ci ngayah dini dén ci bang tenda sejabané penabuh ké matendoan. Iba liak iba jauhnya tau. Apik yang boy penari tenda. Aso ké bang. Ada bang kau masih kaso boy. Kau tenda kau ngaput di bawah minat. Bersyukur bang kaso. Inggih. Berarti kita posisi kita sama dengan Ida Betara. Bener to? Ida Betara medal kan si matenda. Kaso nih. Uji don makaso nya kaput nasi makaso. Mau ngerti apa uji nih? Oh, lo kedua-kedua raga nih. Langit begitu, apik-apik raga eh. Dija ngalih tenda pang kecokan sibak gitu. Kecok sibak nang lo. Yau. Sombong tadi. Penabuh. Yén jumah cang asal ada matenda to nak mavaksin. Sing, né sing mavaksin, né vaksin né. Né vaksin, nah, né Gajah Mada Gianyar, bilangnya macam-macam, jadi Gajah Mada bau sujénan jadi. Berarti Gajah Mino. Bau sujénan. Sujénan. Perok to. Tanggal pengijang né ilang. Tidak, jadi bau jero mangku sugra. Tanggal langit, repot né bau. Jumah cang anu nak gitu. Bibik itu gua masih. Jumah cang gitu gua ngigel. Gitu ngigel. Kadang cang Gajah Mada, kadang jak ten belek. Sing nawang, sing nawang ngigel, lajeng masih ngigel Jawa deh ya. Nong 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 dut dong. Ning nong ning. Apa ya? Oh, igel Jawa gitu. Iya, né Jawa. Set. Oh, yén cang igel Jawa cang sih gitu. Apa? Dia mau kena benci apa? Pelajaran benci tentang kesenian. Makanya dini di gumi Kenget né adalah gumi yang seni, maka luar biasa. Dija ci ben ngalih pang maan jalan mégol nyerejeng truk saya ulung eh. Benci macam-macam gumi tenget né kudang truk nyungklik. Yén sing bes tenget dija. Iya. sing ngelah pri kagedangan nang gedang. Penghinaan terhadap nyuh né. Jero mangku, kicit. Karena jika jero mangku melinggih dini berarti jero mangku merestui bahwa gedang itu membuat nyuh. Bagaimana ini bisa selingkuh gedangnya sama nyuh? Berarti dia sudah mekilit mau gitu dia. Ah, nggak boleh ngomong gitu. Apa? Ngomong gitu dari, berderet, prit, prit, prit. Kok apa sih? Hah? Tadi apa? Udah aja gitu. Udah aja cuma, dia ngomong kita jalan dalam belum. Itu nak lu, nak blok itu, nak blok agak lepas, nih. Kali nak lu, nak berat, tau lagi. Ini paling Ten ci nepo ya nak wani ngencah, nganak ngencah, nak ngencah dengan luak, luak mana wani. Tuh, kencah ni dengan WC kéné coba nak lu benar ci nepo nak lu di muka WC ngigel ya, tau pernah anak ngencah. Benar dia. Kenapa nak lu sing ngidang anak ngencah? Adi kéto? Karena sing lakeran. Pipané los, dol, dol. Iraga kan isi kan, aja ketur. Ini lu dol, kowe. Wah, sida bungut sini. Kaget, cing, cing. Aduh, kamu tuh cang mau mengurangi ngomong-ngomong itu ngap. Apane jorok? Wah, ini mau pengalaman cang iki. Tinggal di Karangasem. Iya. Beli mencelep WC. Iya, kan? Itu bukan ada WC dulu. Bok, bonang. Lagi perempuan, bocah itu kosong mesti mau. Hah? Belum cerek, cang, bukan dari tengah itu. Jadi mau mantra, cang berpikir, maru pesu, cang, ternyata WC sulié. Beserem tadi. Beserem. Sing baru ulian WC sulié, angkala kéto, makala dini ci harus menghargai kéngkén persatuan masyarakat ané madan medahan semampan, nggih. Semampan medahan apa medahan semampan? Medahan semampan. Adalah adané gumi medahan. Medah, medah. Han. Semampan. Maka itulah. Itu berarti dua partai gitu. Tinggal pecalang hanya ngabih nak cenik jak dulu. Khusus dini gak ada pecalang ngabih nak cenik. Nak ya kan ngulungin nyuh. Muntung gedé lawak pak ebuk pak langkang ngabih nak cenik jak dulu nih. Lanjutkan. Itu nak muani jani dah wajib gumi mabading ibu dengan apa HP, bapaknya ngajak panah. Tuh, boh dadi ban ngaé kan. Padahal nak lo, nak lo 9 bulan ngandung di badan panah, cerci sing sayang kurang kan? Iya. Cik. Orang sing sayang kan? Dija né ci sayang kurang. Ih, cang kija-kija dah kita ngajak kurang. Maksudnya ngajak kurang kan? Kija-kija cang. Dungé ada pembukaan kene. PKB. Kesan kesenian. Kembali, Cik. Ya center cang, cang sing milu kerenon. Iya, Cik. Udah kerenon balik, Cik. Ini balik, Cik, nih. Jelema di muka, liu tuh balik di belakang sih. Ya center jalan-jalan. Oh, didung, Cik. Menggelut biasa. Dia udah rame. Sayang, Cik. Sing. Cinta. Sing. Romantis. Sing. Berarti menggelut. Itu lebang menggenep beli itu. Cing, cing, lu timpal hantu, cing, lu. Nempuk dagang apa, sate, Pak? Nanti cuma mama pakai. Cing, aman, kurang, cing, ha? Rajin pengajian lo, nak lo tu dewa ratu, sibuk ni manting yo, ngepel yo, ngurus panak yo, nyakan yo, bang, mau belanja orang ni. Nyén, Bang, belanja. Mesti sing maju belanja kurang silo. Semeng-semengan wajib tuh. Semeng ini. Baru bangun tuh, Pak. Baru ngomong, "Pak," kan? Konen aku nagih pis, Pak. Nih, buka dompetnya. Wis. Mak puyung. Nih, buka dompetnya gitu. Si apa? Nah, nah, Kang Wang. Nih, pis 100, tiap pagi 100. 100? 105. Lu kurang sih nagih pis. Ampura ngapa? Biar cang jelema sing sanget ngelah, kurang cang biar mau PHK, ulian Covid nih, tapi sampai detik nih kurang cang nu dua kali pis. Muka bisnis. Sing. Ngai usaha. Sing. Maksudnya? Dua kali pis. Gitu. Ijo cang cang pis bakat tuh. Kalau ngesepel cang bakat di kantong celana cang bakat di lemari celana cang bakat tuh. Kedua kali pis tuh. Sing dua kali pis. Ingat. To adané aktivis. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Kurenan ci SPG to. SPG to apa? Selalu pati geroksak. Tapi pedalem nak lu nak Déwa Ratu né. Cara jani ketingan ci. Né to, nak lulu yén sing ada nak lulu ikan ngangun yadnya kéné. Yén sing ada nak lulu kadén ci berangkat kan ci. Ada setiap mayadnya to. Yé, mayadnya to apa bangun yang pertama? Tapi né to bangun yang pertama ketika mau bangun dan yadnya to lagi. Sing. Apa? Pura kaé. Apa di pura? Apa ada tapi né pura sing ada apa yadnya? Di merajan né kan? Mesti ada di merajan apa isiné? Oh, isiné. Inggih. Cicik sombong né, ci sing sida ngedes cang né. Sing. Cang mau Gianyar, ci mau Tabanan apa tawang ci? Gianyar cang lagu ini apa tawang ci? Apa tawang cang? Apa tawang ci? Besik kita sing nawang. Apa? Sing nawang dah. Anjing masih ngomong né pura apa né tawang ci? Pura dalam. Dalam, dalam. Dalam né berpikir anu né jalan sing dalam anu. Dalam né pura dalam, makanya pura dalam né mending pura dalam. Dalam né pada buku menyebutkan Wisnu, Wisnu, Brahma, Siwa, Siwa dini pura dalam. Wangi. Siwa mriki. Siwa. Di sini. Ah, kalau di Jogja pura dalam, nah, di tiap désa ada pura dalam, mana mriki adalah Siwa. Men adi bi Rangda kan pesu sing Siwa pesu. Yé, karena, yé, di Rangda deh. Yé, karena Rangda itu adalah perwujudan dari sebuah kerangdaan. Gitu. Nah, itu ada sini yang tepuk cang. Udah di dalam, Betara Siwa mriki. Mungkin sing Siwa. Yé, itu Betara Siwa mriki itu di pura dalam. Ini dong. Itu. Tepuk ci. Wah, ci melengah, ci to, mana ci dadi mangku, dah sok sakti, ci mesti nepuk Betara. Sing ada nang ngidang nepuk Betara, awak ci mesti ngomong. Ci dadi mangku kan? Engko. Ayo, nepuk Betara. Sing. Suud dadi mangku. Eh, jago ci mesti deh. Dia ci awak ngomong. Dia ci pesomo dari lemon, nang ija ci nepuk Betara. Sing ada nang ngidang nepuk Betara. Busanané medal apa? Barong. Apa orang ya prajuru? Linggih, dan nanti sami-sami. Ida Betara. Ida Betara. Tepuk ci. Tapi sing nepuk Betara ci. Oh. Iraga bes otak linear berpikir bahwa Betara itu hal tidak tampak. Terus sing di Bali kekuasaan ada dua, ada Betara, ada Déwa. Betara Déwa. Betara, bet, bet tersembunyi. Kekuatan yang tersembunyi dalam sebuah bentuk disebut dengan Betara. Betara. Déwa. Aktif sinar. Apa yang jadi manifestasi dalam perwujudan sinar suci beliau, itulah disebut dengan Déwa. Lén ya Déwa, Déwa Aji, Déwa Kompiang, lén. Mana ci tepuk tangan ke nyaman cerini, dia ci bangga. Ci dot ngetes kesaktian nih. Ci dot ngetes tentang agama, yuk. Mari, dulu mangku. Saksiang, nih. Setelah yang satu ini. Kapang roko. Jangan itu, nak. Apa hubung roko jangan nih? Ya, kurangi itu. Dia menghormati. Itu jangan, sudah tua. Dia menghormati sulinggih, makanya merokok. Iya, gitu. Rokoknya Surya. Bungut sih nggak dukung. Padahal belajar masih tentang agama. Agama. Ini Calonarang, udah nang Calonarang. Apa ngawenan di badan nedon Betara? Adi mesti nedon Betara. Apa ngawenan nedon Betara? Karena konsepnya Betara ada, isa ada kujang nedonan. Sing ada unduk. Ya buktinya sing ada Betara, telapak apa gula dari nedon ini kayaknya. Betara apa sing? Betara. Makanya dia ngawang-ngawang ci ke pura. Adi kira? Seribi ci nas tirta di pura. Mak ci tirta, tirta itu Betara yang sing mula ada kawéntenan di pura itu, jangan mencoba untuk mengambil tirta itu karena itu merupakan hal yang sakral. Pang sing sampah ada jelema malu mabrongkos, nah awak gitu nih jelema. Kadang ci yéh got tuh. Tirta kadang ci seprit tuh. Eh, tirta itu patuh jayeh yang. Patuh. Patuh. Kemudian. Tirta, yéh, toya, patuh tau. Kemudian ke pura kali itu cuma aja selalu di gula. Maksud ngomong nggih? Oh iya, patuh, yéh aja. Mi janji bedanya apa? Yéh itu bisa diminum. Toya. Toya bersumber dari tempat yang suci. Mi yéh aja sumbernya. Di keran nih. Oh iya, lagi dong. Yéh. Men toya aja semuanya. Di beji, di bulakan, di sumur. Men tirta? Di pura yang sudah diproses dengan mantra dan banten disebut dengan tirta. Makanya ada tirta dewa, ada tirta weda. Ini tirta dewa? Tirta Déwa bersumber dari tempat yang suci, beji itu Tirta Déwa, calon dia sing perlu mantra di segara lunas satu, lunas itu cuma kan Tirta Déwa tu. Tirta Déwa, Tirta Wéda. Ya, Tirta Wéda, air yang sudah bersih kita bawa ke pura, kita kasih mantra, nunas ica ring linggih Ida Betara, tapak linggih Ida Betara, wangsu payan Ida Betara, telapakan tangan, telapakan cokor, metu saking pura sebranan pakulun Paduka Betara, majeng ring Sang Hyang Widi. Makudus bungut ci. Mara cang nengil kadén cicang dua. Macam mana takon kinci? Iya. Kadén cang dua. Bungut ci. Kadén cang dua. Nah, cang matakon kinci. Mara cang belog kedék ini cang. Tentang agama apa takon cang? Agama Buddha. Agama Buddha takon. Agama Buddha Hindu ku cang sing apal Buddha takon ci. Ci pas ruwet, agama udah ruwet tengah. Jani cara jani raga kéngkén hidup di Bali. Nggih. Raga di Bali cara munyin cing kamu ngomong ni madan tradisi, cing madan tradisi. Cing madan tradisi. Tradisi, tradisi. Tra. Tra, tra. Tra. Tradisi berasal dari kata trah. Trah. Trah artinya darah. Darah. Keturunan yang sudah kita wariskan secara turun-temurun itulah tradisi. Kita bukan macam baru. Membedik orangnya tuh. Makanya keputusan Aji Saraswati mengatakan, "Ayo, wéro tan sidi pelani." Nah, tuh mau apa sih? Tuh bocah senawang. Tuh menggenap takon aja. Cara patung aja. Pang anak kan, wah, kenapa senawang? Yang penting jero mangku, sing aji, jero mangku murah biru. Isi kapok ya. Jangan diurak-urak. Bumi gerubuk. Iya. Bumi gerubuk. Ini orang bumi gerubuk. Betul ya. Dijo. Di semua. Jangan sing ngerti uli puang gitu. Sedang lu mau teh pesu ya. Bumi gerubuk. Sini orang pesu. Hah? Sini orang pesu. Saya ada orang pesu. Mana di pesu jadi? Ini kan ada suami ya, gua. Sang ngojo ke tentang agama, ci ngerti ci agama? Agama orang ya. Hah? Jadi masuk tengah, ci. Aduh, aduh. Agama ada orang laksanain ya, cukup kok. Iya, mau mesebang dua, ci jadi mesebang dua. Cang mesebang sih dua, cang mesebang sukir, kita ngulang. Cang sebang dua, kok. Waktu ngapa sebang, dia nggak sebang sih, lebihan sebang deh dia. Cina genggen pesu. Sing genggen, karena cang pesu, makanya cang ada bini, coba aja di tengah, saya mau pesu. Iya, ci orang pesu. Coba iya, cang orang pesu. Sing nawang. Sing nawang, iya, coba takon. Iya, ini pesu dia, cang takon ini. Iya, ci takon ini. Iya, ci takon. Halus ngomong. Yang ngajak jelema belog tuh sing perlu kenyat. Lu mau tahu apa lu? Lu pesu. Masa timpal oleh nakon ini pesu. Ini maksudnya. Nggih. Yén ada timpal sedang ngorta itu gugur, ada telu sadi gugur di bumi besik, nak ngorta sadi gugur, dua nak ngajeng sadi gugur, nah, telu nak sirep sadi gugur. Nah. Tuh cang sedang ngorta, tuh kemudian gugur. Cang ada sing gugur. Cang orang ci gumi gerubuk. Artinya ci tuh mau menyela pembicaraan cang tuh. Cang ada sing menyela. Ngorta jaga ngorta harus. Tapi sing bang keras-keras gitu. Bungut ci gitu. Oke. Yén ci pesu tuh. Atas dasar cang makaukan, mara ci pesu, cang sing ada ibu ci, ndeng ci pesu. Nggih. Cang sing ada ibu ci, ndeng ci pesu. Ibu ci, cang. Cang wani ya, Bapak. Sing kéto maksudnya, cang, cang sing ada mengeluhkan, cang. Cang lo, ci cang wani, wi. Mengeluhkan. Nah, cang wani, wi. Cik, cuy. Lo, ci. Ya, cik. Cik, lo, ci. Lo, ci apa, lo? Ci, sini, mana? Kajian bagi lemong ya. Ini lah, nih. Kita ci bumi apa ini, nih? Ini mana? Ini kayak apa, nih? Nah, ci. Penangkil ada, ini kan udah gede. Hah? Hah? Dan. Dan, semeton. Itu, semeton. Semeton, ini kayak apa? Lo dulu. Ci, bawa, ci, lo dulu. Delapan. Lo, ini, ci. Semawang. Semawang. Apa orang? Eh, bocok. Apa? Semawang itu. Hah? Lo kan? Mawang. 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 Heng lagu mi, eh. Macam. Ni blot, blot, ni daun apa ni? Mawang kan? Apa? Samu. Lo kan sigaran. Ibu di sigaran. Oh, di sigaran. Lo, oh, itu dia mamal. Doh, mamal, eh? Doh, mamal, eh? Abian semal, gerih. Apa sih nak kunci? Doh, abian semal, eh? Doh, abian semal, eh, carik. Enggak, biar apa nawang cici, kita cici kan cici, eh? Orang nawang prabrisi, prabrisi, agamo, agamo, petang, cie. Jalan, nggih. Ijo dah agamo jalan yang aspal, baru jalan. Sing, aspal jalan, benyah, yo. Berarti, mayo jalan aspalé? Sing, jalan sing aspalé. Ingat. Benyah. Eh, itu macam-macam di Tabanan, bus 85% jalan bus aspal. Ben soal 25%, eh? Apa? Ben. Ben 25%, eh? 85% sudah teraspal, ben 15% kan konden. Konden kan? Konden maspal. Berarti kan dulu ya? Sing gitu, Mas. Sing mesaut. Ngomong, Pak Ji, banyak benyah. Duh, ortang, ortang, sing benyah. Nu matilah pening. Orang benyah. Nuak, nuak, gitu. Sing nuak, nuak, realita dong, iya benyah. Iya mau benyah, benyah. Nah, oh, ni. Bening lah, Cibes. Ini kan aku ini kan. Sing karuan benyah tuh bening. Mana kan? Tuh, ini benyah tuh aman masih. Di jauh. Tuh nangko tek-tek anggon lawang apa benyah tuh? Benyah? Kemudian sing bening sing nangko. Kok sing? Di jauh kan, di jauh kan. Kok sing benyah? Mana ini? Tuh yang tek-tek sih, beli. Nangko dilah-dilah, undang tek-tek. Sing beli. Sing gua tek-tek tuh kengken dak dene. Ini kelangko sih kena. Sing cang matakon yén gua metektek nangko kéngkén adané. Yé, man, pegat-pegat. Pegat-pegat kéngkén adané. Pegat-pegat sing nyambung. Tuh, benar, oke, nih, hidup masyarakat Bali tuh, Pak. Makanya perlu sing alih tirta toya. Nah, lagi, lagi tirta. Apa? Tirta invest amat, di mama dongos nih. Nah, kayak wiu, wiu, wiu. Eh, pojok. Apa? Tirta to di pura maksudnya. Hah? Tirta to di pura. Nyén pura mangku tirta sih. Kebawahan tirta sih. Oh ya, Riz, Riz, ngomong. Tergantung. Berarti ini tergantung tirta. Boleh. Boleh. Karena bawa madu. Nah, nah, nah. Minyak, minyak ci mulih kang cek ngandeng. Walau ini malu beliang, beliang motor cang lengis minyak. Mana busan belah lengis nih. Kunci lama tuh yang lengis lah. Motor belah. Itu lah lengis. Di tangki ya. Sing maksudnya sing itu sing motor sih kan belah lengis. Oh iya di tangki maksudnya di jam mati nih. Itu beri dong masuk musik lah. Sing, sing kan ada apa sih kan anan motor kan nah. Uling ija ci nanan motor, kéto maksudnya. Di samping. Yén cara ci nanan uli belakang, nyogok anané, Bro. Sing nanan. Ini motor mati. Mati, iya, mati. Di tunggu sing sebelah. Iya, tunggu sing sebelah. Di tangki ya. Berarti mencelak di motor ke tangki, motor mati. Sing cang motor jak ni. Cang motor jak ci. Cang motor ajak ci. Adi iya mesaut. Lengis telah di tangki, tangki motor. Men kecelak motor ci tangki. Barak. Eh, itu dia itu. Itu kok. Weh, iya motor tangki ada mati. Ya, motor tangki ada mati. Oh, motor tangki ada mati. Lah, pengit ban motor tangki ci mati lah dia. Sing pengit eh. Mati ngoyong ya. Sing di motor ci mati. Wih, culuk. Apa culuk? Si awas ci bungut ci. Ampura beli. Sing biasanya wek sedang motor nak pesuh itu culuk. Sing mau lengah, dia ci ngomong motor tangki. Santai aja, santai aja, tempat aja, jadi oleh banyak, enggak. Terus dipikir. Oke, tuan alit-alit, dan rumahku juga aja. Oke, itu. Sakit kene, sakit matematik, sakit. Masih kene. Eh, tiga lah, Banji. Mana coba itu? Ini seken latihan uling dua. Seken Banji tinggal, jenis, ini pecalang. Jadi aku tuh mau minum, jadi. Ye, aku kan jadi minum dah arak, coy. Arak, arak, arak. Ye, nyam, dah arak. Lengah, cepat serang, Ji. Mondok tertunget, ye, nyem. Kemudian air janji. Apa air janji? Aqua, aqua, gitu. Aqua, gitu. Enggak lah, Bot. Nah, nah, nah. Ah, di Nona sering segegong sancita karma pala. Awa, Ci. Segegong sancita karma pala. Seka gong napi wastana? Oh, seka gong urap-urap. Silih péleng. Silih péleng katoktok. Bek taén kumis sama kuris ban kejeng. Taén semengan mara bangun paling alih kumis bin tengo. Iya, iya. Seka gong napi wastana? Urap-urapan. Seka gong Semar Pegulingan Semakan. Napi? Seka gong Semar Pegulingan Semakan. Oh, magabung urap-urapan. Semakan ada. Oh, niki yang malah semampan aja. Iya, ada semakan. Hah? Seka gong semakan. Semakan apa? Semampan kengetang. Berarti seka gong sumekan gitu. Sumekan. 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 Ini ada seka gong sumekan. Semampan kengetang. Sumekan, suruh mémé ka peken. Si Ben. Sumekan. Sumekan, saking seka gong sumekan. Sumampan kengetang. Kenapa kengetang? Karena sudah dari sumampan. Maksudnya? Kenapa dari sumampan? Karena kengetang. Keingetan dengan sumampan. Kengetang, keingetan. Keingetan, keingetan, makanya sumampan, kengetang, kengetang, sumampan. Sumekan. Kenapa jadi sumekan? Karena serius, makanya sumekan. Jadi nunas ring tengil lah budi. Yo, gambar. Mesti udah jadi gambar. Oh, gambar sini. Masih mau mobil tangki sih, gambar. Banten kan kereta sih. Nunggu si zaman sih ini, beci. Pisari alih iki mesti. Oh, titiang nunas ring seka gong sumekan. Ada kamasan, ada kamasan. Ini masak. Ini bisa ngaé tongos sares. Tengil banci, suwak sing nawang apa? Lajin, Mas. Siap. Titiang nunas ring seka gong sumekan. Tergantung diri, Bu, tergantung diri. Ada nang ngelut. Eh, kenapa tuh gelut kanan itu ungkep pang man dingin tuh dekat tuh. Apa ini gisiang? Mau itu gedean bapak. Si mula otak si. Si ini otak si jorok apa maksudnya bapak mau nih gedean? Kenapa hubungan bapak aja besi? Ini orang ada hubungan bapak. Saya bunyi kan ibu gisi. Kosongan itu memunyi besi ya. Enggak. Ijo tuh bunyi besi, ah, ting ting gitu. Kok jangan seperti tadi bisa kayak mana? Besi kok kamu? Au anjing. Ring seka gong. Yang mas ring seka gong sumekan beli ini semuka. Yolas de beli merka. Pang sing beli suka. Silakan untuk memulai prosesi noktok gamelan. Berkumpul depak, jeng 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 jeng. Oh. Oh. Hidup bang lampu bangun aja nang penabuh itu. Udah masalah lampu ini. Si tukang sound irit nih, Cik. Tinggal, tinggal. Bang, ategang supir. Guys, oh, ternyata ini di ini. Tugasnya mau. Ini kenapa wayangnya? Ahe! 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 Ya! Inggih, suksma majeng ring Sekaa Gong Sumeken atas pimpinan Bapak Bagio. Pidan dén sing balik film Iska, Iska Ateng, dén sing balik film Iska Ateng. Sing dén. Pipi sing lah. Asalé. Coba cicing, ya. Wéh, kéné, kéné. Mana nggak kéné, kéné, tadi sih. Nggih. Kan buahnya sana kéné sih, kéné. Iya. Di kemenu kéné sih, kéné sih. Ini Mas Bagio. Oh, Mas Subagio. Oh, Bagio. Bagio tuh. Ada yang mau di pura tuh? Ah, terus saya Bagio belum ngerti dah, itu. Bagio itu lagi. Apa? Sudibiong lah dia. Oh. Oh, bendésa dini. Ini, Cen. Sudibiong. Sudibiong. Jero bendésa Pak Sudibiong. Oh. Ayah, Mas Anggi. Saya kaget nih. Tumben, ada lapangan lingkas aja nih. Si lapangan. Iya, ini kalah aja lapangan, kita mah susah. Amin, mula seketekan nih, panggung terus serius nih, kalangan langsung. Oh, wéh. Itu bisi lampu alangit. Oh. Tawang aja, ada echo dah. Apa? Halo, halo. Oh, tes. Pusing ya. Cing, cang, cang, bunyi gitu. Udah nih. Halo, cang, halo, cang, cang. Halo, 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 halo. Pak, ada echo, ini sih. Tes. Tes, tes, tes. Satu. Du, du. Dua. Wa, wa. 1000. Bu, bu, bu. Dua kali. Li, li, sing, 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 dua kali orang, eh. Apa kabar? Wa, wa. Apa sudah nyampe? Eh, eh, cing, cing. Li, li, li. Adék-adék, apakah masih kuat begadang? Dang, dang, dang. Tidak mengantuk? Tuh, dang. Lén, lén. Ayo berangkat. Pada kalah. Lah, lah. Lengkap beli beto lah. Kau sebut ibu. Iya, iya. Ci, jodoh. Ini baca ini doang aja. Adék-adék. Adék, adék, adék. Jangan terlalu begadang. Dah, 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 dah. Besok kamu ngantuk. Ngantuk. Tuh, tuh, cicing. Yuk, cicing. Iya, jorok tuh. Lucu, otak sih mulu jorok. Angkal pelajin, cicing awas. Ini. Bumi gerubuk. Ini si baru pesuk. Apa tuh? Sing nak uyut biasa. Gumi grubug. Ada jaga dini di Kediri. Ada di Kediri ngiring minakadi sapamargan Ida Sang Prabu Jayabaya. Jayabaya. Dini gumi di Kediri telah bayi ilang. Kadi rasa nanu di beling bekeruruanan bén ilang. Mati negak. Wah. Coba, coba. Mara cerita mati bayi ilang ya kicak, kicak. Iya, pasti ilang ininya. Bayi telah ilang. Rare makejang ilang. Kanti ka kucit butuan telah ilang. Déwa Ratu Jero Mangku mecil apik. Nyén ya WA to. Jamoné mencurigakan. Jangan WA Ida Betara ya. Bilang sama Ida Betara belum keluar. Boy. Saatnya belum keluar. Makanya cengurin. Lah, bayi ilang. Bayi ilang kan kucit butuan telah ilang. Bisa ganteng gitu masih. Iya. Kau 6 bulan ngubuh kucit. Oh? Ilang. Mengkeken. Dadi bangkung. Makanya gitu gumi. Lo rumah cangé masih ada. Ibi ngeling mémé. Aduh, kena mara nganten 2 bulan. Panak dijo. Tepuk bapaknya. Nyai ngeling, nyai ke sing lah panak nén. Makanya nak kemudian nggak bisa ilang. Yang ilang. Kadang nak zaman jani liu nak ngentung-ngentung panak. Demen ané madan ngentung panak di tukaté, demen ngentung panak di ané madan WC, demen ngentung panak di madan di bat-baté. Apa karena gitu? Apa karena? Liu nak sing nawang proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya kan? Dija ja gaé sing malu angsogang sing malu ditu penyakit. Iya, demen ngaé panak di WC. Di WC SMA ngaé jeg di WC pasti nyakit, pasti. Iya, demen ngaé panak di tukaté. Di tukaté nyakit. Iya, demen ngaé panak di bat-baté. Di bat-baté nyakit, terus misalkan di danu nyakit. Sing ngidang danu dalem, ha? Danu tempe. Cang soléh kan naik buah. Iki. Jumah nyakit. Oh. Di tukaté lekat. Sing ada unduk yang jumah nyakit di dan jumah lekas. Ya, jumah nyakit. Di lekat, apa di tukaté lekat lantas. Kurang, Ji. Sing, Cang. Oh, berarti panak ci gelem to. Tadi kita sakit kuning, oh. Oh, kuning-kuning kok kita. Di bal motor serius. Adi kebo. Jaja, di nyakit dulu. Masalah benyang. Aduh, sing gitu, sing tawang stang pesangka ada to. Di semah panak habis ilang. Kucit di semah, ada busa, ada bulu busa, ada busa, di semah apa ngerana? Makanya jadi lama. Nah. Pang sing iyune lagu ngoto selah jadi kuning lagi ya. Nyén yo mula ning ranang kéné. Hei, Lan, Lan. Saksana. Ri kramanira. Lumujuk kemari kanang penepi sira. Ya.